aga tervist, sõbrad! Mul on väga hea meel, et te olete kõik siia kokku tulnud, et tunnistada Mattiase meheks sirgumist. Ehk tulevad tale esimesed tumedad karvad ära, nagu me andab kitsa abekiga eeskõnes. Võib-olla saab ka oma esimese naise, aga jääme ikkagi reaalsuse piiridesse. Igatahes, mul on suur au olla sinu sõber. Sa oled olnud mulle toeks. Mul on hea meel olnud sinuga kõik need aastad olla sõber, kõik need mälestused, kõik kogemused, kõik need peod, mis me oleme koos teinud. Sul on veel pikk elu ees. Sa saad kõike kogeda koos minu ja kõikide teistega, kes siin on. Ma ei tea, lööme kokku ja ma loodan, et tuleb ikka väga vinge pidu. Vingem kui 5 aastat tagasi. Ma ei ütleks, et see 5 aastatagune pidu nii vinge oli, aga... Kuulge, kange Anu, teeks on toosti kahve.
issand jumal , kas sa nägid Martinit või ? Ta oli täiesti täis joonud , issand . jaa . päriselt ? jaa . täiega vinge , noh . mu ema lihtsalt ei lubanud mul minna . jooksin , ma ei näinud jaa sind , kus sa olid ? ta lihtsalt hoidis kinni mind . no vaat , kes tuleb oh! . no said ka tulema , jah ? no jaa , seekord vedas lihtsalt räigelt . no ma ei tea , minu ema ei koti üldse , kus ma käin . ma ei saa isegi oma meigiga välja tulla , ma pean seda trepikojas salaja tegema . sa jääd mingi absoluutselt kõigest ilma . kas järgmine nädal Aleksi juurde saad tulla või ? ma usun , ma saan küll , selles suhtes , et kui nüüd mu ema vaatenurka vaadata , siis muidugi ei . aga kui ma juba siin olen , siis nagu peol olen ka . klassijuhataja helistab mulle peale . no mida kuradit ta tahab ? ta ju teab , et ma ei tule . mingi haige inimene lihtsalt . emps . jaa , ma täiega võtan . mis see mutt helistab sulle kogu aeg ? nagu , mis ta probleem on lihtsalt ? kuule , ta ei saa mitte midagi teha sulle . mine pane see ära lihtsalt kohe . kas me teeme täna selle katse ära äkki ? kuule , kui sa ei hüppa , siis siia gängi sa enam ei kuulu . hüppa nüüd . hüppa . rutemini . hüppa . noh , mingi fucking mökku oled . no , mis kardad või ? kanapoeg . tule , tule . kuule , see ei ole mitte midagi . mida sa valid ? siin paljassaar juhtus midagi . appi , appi , appi . tulge appi , keegi . vajan abi . tulge . appi . siin päev otsa aega mingis hurkas lasteaia tasemel luuletusi kirjutada . mina äriga ei tegele ju . mina olen luuletaja . ma tean jah , et sa oled luuletaja . ma olen seda su viimast luulekogu , seda Sinised siilid , seda ma olen lugenud 3 korda ja see oli väga hea raamat . see on mul ikka veel öökapil . teeme ühe asja selgeks praegu . Suured siilid oli muide mu esimene luulekogu 8-st kusjuures . aga see ei ole praegu teema , eks ole . aga ütle see ettepanek juba . tule meie firma sünnipäeval esinema . no ja mis ma saan ? seal on igasuguseid teisi kuulsusi ka , näiteks Ott Lepland . Ott Lepland ? temaga oleme vanad sõbrad , käisime eile just kalal . ei näkanud ? seal saab süüa ka . kuule , kui sul mingit tõsist ettepanekut ei ole , siis ma hakkan minema praegu .
äkki 100 eurot. Nalja teed või? 200. No okei, ma lähen räägin siis Jürgen Roostega. Oota! Pikk muna aktsiapakk ära. Sul on ainult üks võimalus tõeliselt võita. Ja investeeri ülejääk nende kanafarmidesse. Tee seda kiiresti, sest homme on juba hilja. Sa võid teenida miljoneid. Mida siin täna seda? Ma ei saa osta, ei taks kõrbem põhja. Mis loll unenägu siuke on nüüd? See kergiusklike lollide jaoks. Sina ju näed läbi, mis tegelikult toimub. Võta või jätta. Su sisetunne pole sind ju kunagi alt vedanud. Pane kõik, mis sul on, ühele kaardile ja sa võidad. Ma pean need aktsiad saama. Tšau, Lars. Tead mis? Ma mõtlesin järgi ja su leiutis ei olegi nii nüme. Ma annan sulle seda raha. Ja ostan korteri. Ja ostan uue auto. Tšau, Denis. Sa ei tea, mis hea ostu ma täna üsil tegin. Ma võtsin taksed ära. Ja muidugi, need ei ole hea taksed. Tead aru, ma nägin unes seda. Ma pidin need ostma. Mu sisetunne ei vea mind kunagi alt. Mis mõttes? Pankretis? Ei, seda midagi sassi, ma arvan. Oota, ma pean minema. Tere, Luise! Tere! Ma tahtsin küsida, et kas sa saaksid mulle siin jälle natukene raha annetud? Mõtle ise ka kasumise. Mäletad seda eelmise korra, said on... Said ise ka veel seda arutnud, ma olen tasku raha või nagu... Loris.
Kuule, ma ei saa sulle seda raha anda. Ei, ma päriselt ka ei saa seda raha anda sulle, sest mul lihtsalt ei ole seda raha. Mis mõttes? Mille sa aru ei saa? Mul on arvel 0 eurot praegu. Ma ei ole seda raha. On üks lipakas tegema, nahaane, täiesti. Mida sa tegid, Lars? Mida ma tegin? Ma ise ka ju ei tea. Kurad, pers. Mida? Okei. Nii, Lars. Nüüd lähed hangid raha ja hiljem tegeles selles. Just nii, Lars. Ja. Nüüd sa helistad japsidele. Nii. Yeah. Hello. Yes. Everything is okay. Yes. Tere, Maike. Kuule, ma siin mõtlesin, et ma helistan ka sulle rahaasjus, et ehk saad raha lainata. Et sinna Luise mulle ei taha anda, et mõtlesin, et ma helistan sulle. Nii. Vaata, mis asja, sul ei ole raha ja sa ostad autot praegu, või? Kurat, meil on mõtetu mees. No, tervist. Tervist. Siin on siis auto ongi, jah. Vedutus kontrollitud. Üli tiim, sellega reedid küll näis. Reedid. Aga arvestid on küllalti madal. Ei ole hullu, sest ma olen veel madalat ja sõitnud. Ma olen limpat ka mängiga. Sest täna tulevad ostavad mu leiutis ära, aga et see imevahva leiutis tööle saad ole, vaja mul ainult üks lisamootor saada. Üks lisamootor. Et tulevad täna õhtul kell 8 ja ostavad mu leiutis ära. Aga selleks, et asi käima saada, on vaja mul 6000. Mõtle, 6000. Ise saab pärast 12000 tagasi. 12000. Iga päev sellist pakkumist ei tule. 12000. Kindel, et sa ikka täna saad. Jah, kindel, mis kindel. Täna kell 8. Ma raudpoilt kindel, et need kaks jaapanlast tulevad. Kirashima ja Okimoto. Mul võib olla üks lühiajaline võimalus. Aga süngeklubi kanta. See on üks kõige kõrgemate mängurite klubi üldse. Mul läks 5 aastat, et sinna sisse saada. 5 aastat? Ja need mehed, kui nende hea tahtlikust kuritarvitada, kui keegi julgeks, piisab mõtlemisest, neil mingit rahapettusskeemi teha. Üks vend
Saad sa aru, üks eelmine vend, kelle asemel mina tulin, tema on kuskil kraavis, kes teab kus. Kui... Aga... Nad kontrollivad oma kasutajat iga reede. Täna on teisipäev. 12,000! Mõtle ise! 12,000! Kindel, mis kindel! No. Mis see sinu? Ära puudu, see on uuniku. Selle on rohkem väärtust kui sinul. Mida igas? Ära vaata! Mis mõttes ei vaata? Sinu asi. Minu kasutaja. Tahad seda raha või mitte? Ma võin kohe ära lõputada. Ei. Tee rohulikult. Mis Lars olid? Lars Hansen. No ma kandsin raha. Maikel! Jaa, Maikel, mis sa tahad? Joo, mees. Kuule... Mul see auto pani praegu kraavi ja siis ma lasin ta sinu siia töökotta tuua. Aga kui ta siis selle tõin, siis mingi vend sõitis just hoovist välja ja sul on kuur jooks lahti, nii et ma mõtlesin, et ma igaks juhu sellistan. Okei, mine nüüd 10 meetrit edasi. Okei. Laua peal. See on siin ees kohe või? Teine, okei. Mis värvi? Sinine. Ainuki sinine asja on mingit krumitsa siin. Aga... Mingit teist suuremat karpi ole. Ovaalselt. Ma ei tea. Äkki küll mees, kuidas sa siin tööd teha saad? Kõik asjad on jumal ligad roged. Laud on mingi paverite pahka täis. Mingi Hiina kui nja on kasus mingi mootor. Ma ei tea, mis kui asi see on sul. Reaalselt. Kuidas sa siin üldse tööd teha saad? Mikrolain ahi on sul tööpäeva saa. See... Jube. Ei, mees, chill. Ei, ma ei tea, mis... Ei ole, siin ei ole seda. Jah, kindel. Aga mees, tõesti, sellega peaks midagi ette võtma. Ma võin sulle ekspert tulla siia ise hakata ehitama. Sul pann siia kõlarid võib siia panna, siis näiteks Steamani. Teleka, mikrolainsu asemel, ma võin teleka panna suurema sellise. Ja siis, jah, nagu teeme mingi reigega stuudios jas kunagi. Mida sa paanitsed, kurat? Okei, mida iganes. Aga kui sa siia juuad, siis palun tee mu see auto korda, kuna jah, see on suhtle ja lappes. Täitsa perses mingi vend pani mulle ijutis. Tuuri. Ootad, Lars, nii. Istume maha nüüd, jah. Kuule, ma pean... Ei, sa ei lähe mitte kuhugi. Istume maha. Mis mõttes ei lähe mitte kuhugi? Ma pean ilmselgelt ju mine. Sina, kannad nüüd minu raha tagasi. Ma pean... Ei, siin ei ole mingit arutlust enam. Ma ei mäleta isegi oma parool. Täiesti nulliritt. Kus on raha? Ma au sõna. Miks su kanto täiesti tühi on? Ma au sõna ei tea, ma ei oska mitte midagi veel. Nii. Vaata ise. Nii. Raha läks, tuli. Nii, mina kantsin. Ja siis sisse. Sisse läks välja. Läinud. Kuidas? Ootad. Moshimoshi, Dada-san no o denwa de yoroshii desho? No. Wait, I have little problems. Please give me little time more. Please.
では、お忙しいところありがとうございました。それでは、失礼いたします。ファッ。Mis asi see on? Palun tule, lihtsalt ole midagi. Kuidas? Haikardiga? Väga. Ei ole seda kuuta tuhandet ju kuskilt võtta. Vihmaseks tõmmanud. Kogu aeg on üks kuradi sit suusa ilm. On jah, see õige kevad ikka ei tule. Võiks juba minna need puud punga ja tulla lehed, et oleks vähe rohelisem ja ilusam. Noh, kuidas te abikaasade tervis ka on? No kuidas elab proua Rutt ja no kuidas proua Ellel siis nende peavaludega ka on? Noh, aitäh küsimast. Rutiga on kõik korras. Ta jäi minust koju õunakoogi jaoks õunu lõikama. Proua Hellega on ka kõik korras. Ta sõitis lapselapsi vaatama. Ja täna on küsimast. Tema peavaludega on ka kõik okei. No, see on tore. Vaata, minu proua otsustas ka, et te läheb homme aiamaale. Talle kohe meeldib mullaga tegutseda. Ja kuidas proua Malle tervisel? Vaata, proua Mallest ma lahutasin ära. Pole usaldust. Vaat nii. Ja usaldus peab olema. Vaat meil on selle usaldusega siin natukene vist kehvasti. Või kuidas? Ma ainult üheks õhtuks. Ma oleks kohe, see ei olnud üldse niimoodi mõeldud. Ma oleks kohe tagasi makstud. Sina räägid, kui me sul lubame seda teha. Usaldusega on nii. Kas see on? Või siis seda ei ole üldse? No, seda siin ei ole. Sa võtsid meie usalduskontolt summa, ilma, et sa oleksid meie käest selle jaoks luba küsinud, ha? Ma ei võtnud seda isegi üldse enda jaoks. No, saad aru,
Vait! Sa rikkusid aukoodeksit. Mis me temaga teeme? Kas nii nagu tavaliselt? Viida ära! Lähme. Astu. Nii? Või on mõni muu plaan? Mina arvan, et betoon kingad jalga ja põhja. Ma arvan, et see on vale variant. Betoon kingadega me raha tagasi ei saa. Ma on ka üks teine. Kuule, tooga sisse. Istu. Sünge klubi otsus on järgmine. Sind viiakse ühte meie illegaalsesse kliinikusse ja seal lõigatakse sul ära parem neer. See läheb võlakatteks müüki. Sünge klubiga on sinu jaoks kõik. Su nimi kantakse keeluregistrisse. Ja sinu mänguri karjäär, mis oli, peab ütlema küllaltki muljetavaldav, on sinu jaoks... Lõppenud. Viige ära. Tule. Jaa, sisse, sisse. Tere, vana isa. Oh, tere, tere. Mida te siis täna tegite? Täna või? Kui täna müüsime ühe neeru maha. Oh, vana, siis sa ka üks naljad. Jaa, kuidas sul enda läks? Hästi. Koer, kelle... Ja ongi see sama. Ta oli siis veel üsna noor, aga ma ei taha sest praegu rääkida. Mida sina tahtsid? Mul oleks su nõu vaja. Minu nõu? Ma ei tea, mina olin ju alati see natuke igav teadlase tüüpi või nii. Oled siia maania. Aga ma tahan, nagu... Sa oled seal muusume teaturite klubis reisi nii palju. Ma tahaks ka reista ja välismaal õppida. Mida ma sest tegema peaksin? Kui sa välismaale õppima tahad, siis sa pead valitud koolilehele ja vaatama, et sa midagi nõuavad. Oh, nii lihtne ongi või? Oh, thanks! Tšau! Selle musklid vajavad tuunimiste. Kuule hea, tead, siin juba pikemat aega. Jaa, et veits nagu tõuseb juba. Ja sul oleks ka vaja sinna kätt treenida, näevad välja nagu jäätise pulgad. Sa tead, et mina ei vaja trenni. Tead, mis? Ma sain Ameerikasse ülikooli. Ma tegin testid ära. Ameerikasse või? Sina? Tegin katsed ära. Sina Ameerikasse või? Kõnes jama see on! Reaalselt sa näed ainult unes seda asja reaalselt. Nagu mida asja? What the hell? Ei. Come on, nagu sinna lähevad ainult ilusad ju, nagu mingid koledade paks on seal piisavalt. Nagu seal on raaselt mingi turvameetmed ja sa lähed sinna sisse ja siis see mingi hakkab piisuma seal sellepärast, et sul ei ole lihtsalt piisavalt suure pasuumad, et sinna saavadki ainult suurte pasuumadega tõrjukud sisse. Ja nagu, okei, ma võin sulle asja lihtsamaks teha. Oletame, et see kool on autode kool ja inimesed oleks nagu autod ja sinna lähevad Ferrarid, Porsche, sa oled jääl juhul Lada. Sa ei saa.
nagu ei. Kas sa oled lihtsalt kade minu peale? Täiega kade oled. Ma olen õudsalt kade, et ma ei saa minna Ameerikasse sinna Harvardi kooli, kus käivad mingid nohikud. Täiega kade olen. Täiega. Ma saan nüüd Tõnisega kokku. Ma saadan sulle Ameerikast osa postkaardi. Sa oled kade. Tead saada jaa, siis kui kunagi Ameerikasse jõuad. Aga tead, ma võin su ära saata. Lifti. Sulle juba pidi meeldima liftid. No mis sa jooksed nüüd? Sulle juba meeldivad liftid. No mis sa ei meeldi ka liftid? Mul on sulle häid uudiseid. No. Ma sain Harvardi juura ettevalmistusosakonna ettevalmistusosakonda sisse. Ma tegin testid ära. Sina? Kooli ajal see polnud meil üldse nii nutikas. Aga no näed. Ma tegin testid ära ja tead, mul isegi korter juba välja valitud vaatega tähtsale linnaosale, no pealinnale loomulikult. Ja ma näen isegi ookeani aknast ja mul isegi auto välja valitud. No ja kes selle kina sul kõik kinni maksab? Issi või? Sa tead, et mul ei ole issit. Aga tulevikus ma hakkan kaitsma ainult tähtsaid filmitähti, näiteks Steve Frankot ja Robert Pattinsoni. Ja kuna sina mind enda tulevikus ilmselgelt lubada ei saa, siis äkki sa nagu kindlustaksid mulle, pannaksid raha ja kindlustaksid, et sa eelistangi parima advokaadiga. Nagu, kus ma selle raha võtan sulle? Kõik kahe koha peal tööle. Palka maksakse poole eest. Mul ei ole raha. Eesti mees, sul on ju firma salatused. Mii maha mõni. Halliks läksid? Mul on maine oluline. Maine kahtlesi. Kristoffer, kuule. Mis sa täna teed? Kui saame kokku, mul on sulle ilgelt hea pakkumine. Jah. Vesta, kui ma rääkisin sulle, ma sain sinna ülikooli sisse. Jah, ma tean, see on täiesti lõpulis. Aga see ma pean nüüd lõpetama. Ema tahab kodagi. Tšau. Kannab nime, mida teeb kana piimapütis. Aida nurgas seisab üksi. Piimapüt, kel jalas püksid. Lendab piima, kostab solin. Varsti pihta, hakkab kolin. Piimapüt, see koliseb. Kardab hirmsast, tõbi see, mõtleb kaua, minut kaks, kuid ei muutu targemaks. On üks kogu, tema sees, jalas püksid, täitsa mees, kargab ringi, tantsib kaua, tallab kingi, vastu rauda. Solinat ta tekitab, piimapütti hirmutab. See on kana, püti sees. Nokib tera, piima seest. See on lõpp, nüüd meie lool, võta homme, kaasa kroon.
anna kroon see kanale, ise sõida kalale. Ma tänan. Bravo! Kas sa võiksid tulla palun kiiresti? Poeta, mida sa suisetanud oled? Ma räägin. See on su küll täitsa küpse. Küpse? Ei tööta. Kaputta. Aga mul uletus on seal sees ju. No mees, mida sa põed? Laadi pilvest varukoopi alle ongi korras. Ei, ma olen adekvaat. Mul on vaja neid. Võta ära. Nagu varukoop ja väline kõva ketas. Oled midagi kuulnud neist riimimeister? Ei. No, siis on aeg luules peast üles kirjutada. Peast? Jah! Aga see lihtsalt ei käi niimoodi. No, mida teabki üks poole kohaga õpetaja riimide seadmisest? Poole kohaga õpetaja? Come on! Riimi seadmine, see on kõige lihtsam asi maailmas. Nagu mõte peas, sõnad reas, vaid hetk, mõtteret. Ketas läbi, üsna häbi, luule pole, täitsa kole. Hea üritus, aga palun võta need siit ära lihtsalt. Saad sa aru, see ei tööta, see on katki. Vaata, väljas päike paistab. Hakkad kohe kirjutama, siis saad enne päikese tõusu valmis. Ei, nüüd on kõik. Kui on kiire, pritsi riime. Ma pean ennast vist maha lasma. Oota kõrre. Kuulge, ma kuulsin. Mis siin toimub? Mees, sul on mingi ponglaua peal. Tuba jumala, tossu on endal on mingi... Mingi mängu püsti olla käed. Mis sellega teed? Mul on mingi hävin. Tässä? Ma pean ennast nüüd maha laskma. Sellega, mees! Ta on ma kutsun tiima, tal on mingid kraami, tal on auto täis igas mingi AK-sid vendi nagu revolvereid ja kõik suks... Nagu, mida sa sellega üldse üritasid teha? Sa lased sellega ainult plassmassi näkku ju. Ta on ma kutsun tiima, tal on reaalselt relvad autos olemas. Nagu, sellega sa lased tõesti omad ajud sõidiks, sellega sa ei saa mingit lindugi lastu, nagu tõesti nagu... Peaasjad tehtud saaks. Muidugi saab, kuna terve auto on relvi täis. Ma olen ise ka lasketiirus käinud, ma võin sul ise ka kooli vähe lasta, kui tahad. Tahad, laseme kohe või? Noh, relva pole. Tahad, ma kutsun tiima või? Oled liiga kuulus enda arust või? Nagu tahad, teeme su veel kuulsamaks. Filmime su üles, ma ei tea. Vaatame siin selle veebikaamera, kus oli siiki veebikaamera. See töötaga, normaalne. Vaene, ei ole kuulus liiga, ma ei tea, laseb ennast. Mängu püstoliga maha! Kas tal on vaimselt puudud või? Ei tea. Ei, aga ta vaimselt... Ta luule läks. Ta luule läks, jah. Saad ennast ära tappes, su luuletsud kadust ära, jah. Tule, ma võin sulle poole tunniga rohkem luuletsud teha, kui sa terve elu jooks oled teinud. Hea küll, ta või? Ma ei tea. Lähme otsime selle tiima üles või? See ei ole üldse probleem, on jah. Oota. Kuule, aga kui sa ära suled, kas ma võin su pongi enda rõtta? Thank you.
mis sa nukutsed siin niimoodi? Kodu pole või? Ma nägin, et su see ebe... Auto viidi kõst ära, sõid lõpuks arvati laati sellest robust. Kus saad aru, kõik on nii pekkid. Kuule, kas sul on habe tekkinud või? Mees, sa oled ikka ennast nii käest ära lastud. Viimalt, kui sul habe oli siis, kui oli mingi... Mingi see koolis oli stiilipäev või midagi. Mis juhtunud on? No, koolis või? Nad arvad, et mina lekitsin õpetada isiklikke faile. Nagu pildid. Mis pildid? Kõik failid. Jõuluga pildid, jah. Õppal juhataja. Nagu vägagi kompromiteerivad fotod. Mees, kuidas sa süks idee peale tulid? Raigelt tou. Aga kuule, see õppal juhatab mingi 100 aastat vana, jah. Rõve pole, väh? Nagu näidat, saad näidata või nagu... Millest sa räägid? Saad sa aru, mina ei ole seda teinud. Mis mõttes? Nagu... Ma ei olnud isegi koolis sellel, kui faile lekitati. Ei, aga nagu... Mis sinusuguse IT-spetsi ikka teha on? Nagu, lähed, nagu, ma ei tea, sa võid oma kodus ka mingi... Ma ei tea, mingi lainetega mingi hacker teema, ma ei tea. Saad sa aru, mina ei teinud, sest sina ka ei usu mind. Aga... Olen ma sul enne valetanud või? Aga nagu, mine räägi neile, et okei, ma ei ole teinud midagi. No mitte keegi suhtle minuga. Kontoris öelda, et nad mõtlevad. Tere, mees, saad sa aru, mu töökoht on kaalule. Mille eest ma sinu arvates üüri maksan? Kuridi autosse tagi bensiini ja sul on kuridi vett. Mees, aga sul ei ole vaja sellepärast mõletada, sul ei ole enam autot. Sa auto viid ära. Kuule, paskas ajad, ole ma sul enne valetanud. Jah, nagu... räigelt, mees. Sa said kunagi mul hotella ära, kui ma olin 5-aastane. Sa magasin mu ex-naisega. Ex-ex-naisega. Kuule, ma mõtlesin, et sa on mu sõber. Ma mõtlesin, et sa on mu... Kuule, mine! Ma ei tea, kuredi... Koldtigärna. Pede. Ma kuulsin Maikli käest, et sul on suured jamad. Nojah, mind süüdistatakse failide lekitamises. Ma ei olnud tollel päeval isegi koolis. Sealt lasti lahti. Kontorist ei tule ka paremaid uudiseid. Rääkides kontorist, kuidas te sinna ligipääsu piirata? Meil on 2-astmeline turvalisus. Lisaks paroolile on vaja ka kaarti. Kellel teistel peale kontori töötajate ligipääs on? No, haldusfirmal on ja koristajamutil. Kus sina üldse sel päeval olid? Käisin messaral jooksmas. Aga siis sul pidi olema mingi asi, mis su GPS-teekonda salvestas? Loomulikult. No ja fotode peal on ka koordinaadid küll. Kas teil serverile ja remote desktop ligipääs on? No ei ole. Me ei avanud seda turvalisuse kaalutlustel. Hästi. Ma mõtlen selle asja välja. Tõnis, kas sa tead, kus Maikl praegu on? Tšau, kuule, ma mis tahad, sest suhtes ma ei... Ei, ma, nagu ma ei jõua sind see aasta välja kutsuda, nagu sorry, aga... Maikl, kuule! Jah, nagu mul on palju tegemist ja värke, vaata, anna andeks, nagu ma tõesti jaksa... Ma ei avastanud midagi olulist.
Midagi olulist. Mingi uue liblika sordi või? Ma avastasin, et neil juhtumitel on seos. Jesus fuck. Palun ära hakka vihti, mingi seos on pidu. Pidudel juhtuvad asjad, nagu iga pidu toimub midagi. Nagu, see minu süü ei ole mingi enda boksa. Olgu pealegi, aga ma olen kindel, et sina oled järgmine. Jaa, jaa, midagi olen. Ma ei viitsi, nagu ma lähen trenni. Tead küll see eratrenn saab ülikudjaks, kui me õigellal jõuavad. Olgu pealegi, ma olen kindel, et sina oled järgmine. Mis on? Ära ja ostan pudeli viina, aga... Selleks ei ole aega. Lähme. Benjamin, lähme. Seta! Kula, lähme ne. Valoska, mida sa teed? Ma ei saa nii kui nii kuhugi tulla. Võtta, kui selle rong tuleb. Rong tuleb! Sai, mis juhtus? Ma tean, kes see oli. Tere! Tere! Kus sa oled? Pole ära neine, ei kuus enda. Ma olen Martin. Ja Viljas. Ja kannate kood ikka veel ja mängib oma nendel lavadele, tantsib paletti ja täidab naiste rolle. Okei, aita nüüd. Nii kui nii, sest välja ei pääse, mäelt tuleb kohe. Marti ei tule. Mis mõttes tuled? Sa muidugi tuled. Me käime iga kord siin jõusvallis katsul. Mul tuli hea idee. Kutsu Teresa täna õhtul välja. Kui ta tuleb sinuga välja, oled sina võitnud. Aga kui ta ei tule, oled sina kaotanud. Mäletan, mis peale seda juhtus. Seis! Ärge tule lähemale! Muidu ma murran ta kaela. Mida sa teed? Jäägi seal seis! Oi!
Lase ta lahti! Siga! Tõnis, sa ütlesid mulle alati, et sa ei saa mind aidata. Ma pean sobima kõigile teistele. Poeet Benjamin, sa tegid minust pilaluletuste teema. Ei, ja te arvasite, et see on lahe. On meil jube kole. Temaga ei ole tore. Ei ole, jah. Ei hängida, ei mängida. Tänaval, kui teda näed, silme ette paned käed. Tessa, sa teadsid minu nõrka kohta. Mu koerte hirmu. Hammusta heidikud! Tubli! Väga hea! Hammusta, jookse edasi! Heidik on nii aeglane! Jookse talle järele! Tubli! Tubli kujär! Kavin, mäletad seda mängu? Kuule, jobu, sa kaotasid jälle! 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 Anna oma raha nüüd siia! Mis mõttes ei ole? Kuule, küsi oma vanematelt! Tead küll, et mul ei ole vanemaid. Sul ei ole telefonigi. Sul on ju see jope. Ma müün turul maha. Anna siia. Sa ei saa sellest mitte midagi. Lars, see lõjutis oli mulle väga tähtis. Ha, sind ei olegi ju siin. Kas sa saaksid mind mu lõjutisega aidata? No, näita siia. Sa? Kuidas sa selle välja mõtlesid? Oh, mu vanemad tulid. Sa pead ära minema, neile ei meeldi, kui sa siin käid. Aga ma vaatan, mida ma saan teha ja siis ma toon selle sulle homme kooli. Kuule, kas sa said mu leiutise korda? Mis? Sinu leiutise? Sa isegi ei leiuta ju. Sa ei oska leiutada. Ma parandasin enda leiutise ja viisin selle konkursile. Aga mina tegin sulle. Sina! Mine ära! Luise, kas sa kannad ikka seda, mu ema ehit? See oli mul ainuke mälestus tema. Ära liiguta! Oi, kui ilus asja! Ei puutu! Ära liiguta! See kuulus mu emale! Ära liiguta! Oi, kas sa lähed siis kitule, kui ma selle sult ära võtaksin? Ära liiguta! Alaska, kuidas on kahe katkise koibaga olla? Ma tean omast käest, et see väga mugav ole. Ja poi! Teetud, Alaska! Miks sa selle ära viskasid? Nagu ilus asi oli ju. Arva veel kord. Ma saan kõik, mis ma tahan. Aga Mattias, mida tema tegi? Kas ta ei teagi? Ta tappis mu hamstri. Lihtsalt tuli ja tappis ära. Ilma mingisugust põhjenduseta. Ja kas te seda pidu mäletate? Midagi võiks teha. Kuulge, kutsume Heidiku. Kuule, tõi veel embe. Tead, mul jäi siin paar šokolaadi kookile. Mis on üks... Tüdu ka vist midagi. Teresa, Teresa on ka siin. Ja ta ootab sind. Väga! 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 Teresa tuleb kohe. Teresa tuleb kohe. Sa kaadid ühe kihve, jah? On mul õigus või? Kihki peo kaotasid. Okei, tavai. Võta riidest lasti hakkada tantsima koos Liiniga. Kuidas sa jälle kaot? Kutsuge kiirabi!
Ma teadsin, et ma ei suusa sind petta. Mul ei olnud juba alguses saati võimalust, vaatamata sellele ei saanud ma plaani katki jätta. Ma olin juba liiga palju sellesse pühendanud. Liiga palju ohverdanud. Oleks asemel keegi teine, oleks ma ta esimesena kõrvaldanud. Aga sina, sinule ma ei saanud haiget teha. Peale kõiki neid aastaid mu tundetse vastu pole kadunud. Ma loodan, et sa andestad mulle ja mõistad, miks ma seda tegin. Tee.